Ada tanggul jebol di utara Kejabur ini, dekat Bruk Sasak, jebol ke utara, airnya ngalir deras. Banyunya banter banget. Ada tanggul jebol di utara Kejabur ini, dekat Bruk Sasak, jebol ke utara, airnya ngalir deras. Banyunya banter banget. Banjir lur, sing nang ngisor hati-hati. Kali ngguwur ke alas Malang beret wis munggah. Ini adalah wilayah agak tinggi, agak pegunungan, sudah terkena banjir, apalagi yang daerah bawah, maka harus berhati-hati, akan terancam banjir bandang, banjir kiriman dari daerah pegunungan ini, alas Malang, Banyumas. Banjir lur, sing nang ngisor hati-hati. Kali ngguwur ke alas Malang beret wis munggah. Bara. Lihat guys, Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Dia harus mudun. Ini kultaraku. Bara. Lihat guys, Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Dia harus mudun. Ini kultaraku.